Ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере вырӑс чӗлхипе пӗрлехи диктант ҫыраҫҫӗ. Ӑна йӗркелекенсем иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫак тӗрӗслев умӗн ятарлӑ ҫул ҫӳреве тухаҫҫӗ. Кӑҫал та ҫыравҫӑсем, чӗлхеҫӗсем, блогерсем Владивостокран пуҫласа Таллина ҫити ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтараҫҫӗ. Диктант ҫырма лариччен вӗсем 30 хулара пулса ҫыракансемпе калаҫу ирттерчӗҫ, ҫав шутра Шупашкарта та. Пӗлтӗр тоталлӑ диктант пӗтӗмӗшле тӗрӗслев пин ытла хулапа поселокра иртнӗ. Унта 230 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Тӗрӗс ҫырас текенсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал унта хутшӑнас текенсем тата та нумай пулмалла. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫур ӗмӗр ытла вӗрентекен Тихон Сергеев ҫулсерен унта хутшӑнать. Сакӑр теҫеткене хыҫа хӑварнӑ тӗпчевҫӗ ҫакӑ пӗлӗве ӳстернипе пӗрлех алла та хӑнӑхтарнине палӑртать. Юлашки ҫулсенче ал тӗрӗс мар ҫырма пуҫларӗ, почерк пӑсӑлать. Ҫавна вара хама ӗҫлеме хистес тесе юриех ҫав диктантсене хутшӑнма тӑрӑшатӑп эпӗ. Пӗлтӗр пӗр йӑнӑш пӗр йӑнӑш тунӑ, виҫӗм ҫул пӗр йӑнӑшсӑрах ҫырнӑ. Ун пек ҫынсем виҫӗм ҫул тӑватӑ ҫын пулчӗ, пӗлтӗр 42 ҫын. Ҫав диктантпала вара пире парӗҫ сертификат отличник хут пачӗҫ ӗнтӗ. Диктант ҫырма юратакансемпе кӑҫал «Тоталлӑ ҫул ҫӳрев» акцие хутшӑнакан Ильдар Абузяров ҫыравҫӑ тӗл пулчӗ. Вӑл ҫакӑн евӗр ҫул ҫӳрев ӑна пултарулӑхра пулӑшнине палӑртать. Вырӑна улӑштарса тӑни ҫӗнӗ варкӑш, ҫӗнӗ сывлӑш кӳнине калать ҫыравҫӑ. Югославипе паллашнӑ хыҫҫӑн унӑн «Ограбление по-албански» кӗнеки кун ҫути курать. Египетри ҫул ҫӳрев «Мутабор» роман парнелет. Я уже неделю в дороге. Эпӗ эрне ӗнтӗ ҫул ҫӳревре. Урал тӑвӗсенче иртсе кайрӑмӑр. Ӗпхӳ, Ижевск, Хусан нумай хула хыҫра юлчӗ. Кашни хула хӑйне евӗрлӗ. Пӗтӗмӗшле диктанта пурте урӑхла интереслӗ ирттерме тӑрӑшать. Кӑҫалхи ҫул ҫӳрев те хут ҫинче пӗр-пӗр калавра е уйрӑм кӗнекере сӑнланӗ. Унта Чӑваш Ен епле вырӑн йышӑнасси ҫыравҫӑсен асӗнче мӗн юлнинчен нумай килет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Бахтияр Велиев.